Mông anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Kơčưm nao tơlơi ră ruai kơ grăp hrơi mông, grăp hrơi ƀlĕ, kiăng kơ ană ƀôn sang sem lăng laih dơ̆ng pơmĭn kơ tơlơi hơdip. Ră anai kơ tơlơi hơtruh kơ rĭm pul djuai ania giăm kơ ta pô đôč. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, kơ tơlơi mơi mđung anai, ta ƀuh ră anai kơ mơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang, brơi kơ abih bang tơ ih, brơi hmâo tơlơi pơmĭn, laih thâo răng tơ ih pô kơ tơlơi hơdip ră anai. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi răng kah, ta hmâo tơlơi kơjăp amăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Anŭn djăp čar, djăp kwar, djăp anih, hmâo ră anai hmâo hrơi pơdơi ôh kơ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn ala anai. Tơlơi truh rĭm čar phara. Anŭn yơh tơlơi anai yua hiư̆m pă ană ƀôn sang ta, sui thun laih, jun blan laih. Dŏ tlut hlung, Yuan pia dŏ thất bại nanao. Kơ tơlơi hơdip kơ ta grăp hrơi mông. Anŭn ta ƀuh laih ră anai Yuan ta ƀuh laih ñu ƀu hmâo pô tơlơi dưi, sa mơta tơlơi, yua kơ ta thâo laih ñu ƀu hmâo tơlơi dưi. Hiư̆m pă lĕ, ta dŏ tlut hlung tơ ñu mơ̆. Anŭn tơlơi tum klum lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla dŏ kơ tơlơi ră ruai. Ră anai lĕ Yuan ñu ngă mơneč mơyŭ kơ sâo kuet. Tăng tĕt tăm yơh kơ tơlơi anai. Ñu thâo laih, ñu ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu ngă, ñu plư ană dăm, plư ană dra, plư ană tring ta pô, laih dơ̆ng pơtlŭt tăng ta pô mơ̆n. Anŭn tơlơi anai kơ mơi mđung mrô sa tă mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Tơdah ta ngă bruă ta khŏm thâo krăn kơ bruă kơ ta pô. Tơdah ta nao hma ta thâo krăn jơlan hma ta pô. Tơdah ta mkra sang ta mkra sang, djơ̆ ta mkra pơkra ta kiăng krăn kơ ta pô, ta ring ah. Anŭn tơlơi anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ih ƀuh laih hơnai lĕ arăng pơjưh dram gơnam Yuan lu pơmă. Hơnai ih ƀuh, mơnơ̆ng mơnuă hlơi ñu pơtlưh. Nga. Laih dơ̆ng mơ̆ng ñu kơ tơlơi ñu blah čar Ukraine. Ih ƀuh ñu blah. Tui ñu blah ta ƀuh hiư̆m pă, ñu lĕ ƀu hmâo soh ôh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Ukraine djai, tŭk tŭl tăm ñu lĕ ñu hmâo soh ôh. Lĕ Ukraine dŏ lŏn ala kơ ñu pô. Samơ̆ kiaŏ tui amăng hơdră yŏng lịch sử kơ tơlơi ñu iâu bản địa, tơlơi mơnuih Ukraine gơ̆. Ñu ngă tăm hiư̆m pă, ñu ngă tơlơi anai lĕ ñu kiăng bă ču abih bang tơ ñu đối với Đảng Cộng sản Nga. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi ñu ngă mơthưr anai lĕ, ñu ƀu hmâo huĭ kơ pô hlơi, kăn huĭ Mi, kăn huĭ hlơi lĕ. Samơ̆ truh ñu ngă thất bại hiư̆m pă. Ñu ƀu thâo nao bang ăt jơ̆ bang kơ tòa án tối cao mơ̆n. Tòa án tối cao ƀing ñu dŏ, pă anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mŭt hrŏm kul mơ̆n. Laih dơ̆ng, ta ƀuh arăng kiăng mơjưh mơnơ̆ng mơnuă ñu ră anai ta ƀuh anŭn tŭm prăk. Ñu ča tač ngao hàng tỷ đô la đồng bằng. Laih dơ̆ng arăng mă prăk đồng bằng anŭn mơ̆n arăng čem tuh kơ mơnuih lŏn čar Ukraine. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng ta ƀuh arăng cung cấp brơi phao dêh dâo F-16. Ƀuh yơh. Kơ tơlơi čar Ukraine. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai yua hơget lĕ. Mi Ta lĕ ñu ngă bruă kah, ƀu djơ̆ mă bruă kah, ñu kiăng mă ƀuh tơlơi thâo tơkrăn, ƀuh tơhnal. Laih pơkra brơi čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng. Čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng răng lĕ, čar anŭn tañ tăm ñu pơkra. Pơ kơ Yuan, ta ƀuh tơlơi hiư̆m ƀơi, Yuan anai lĕ ñu kơnơ̆ng tŭ lăng yơh. Laih Yuan arăng thâo lĕ ñu. Tŭm tơpul djuai ania ñu, lĕ tŭm tơpul čar tŭ jum hrŏm tơ ñu. Mơ̆ng anŭn hmâo năm pô čar đôč. Hăng čar ñu yâo Đảng Cộng sản Chủ nghĩa anŭn lĕ. Hmâo năm pô čar, năm pô čar anai Yuan yap thân thiết, tăm hmâo mơ̆ čar pơkŏn Đảng Cộng sản, Đảng Cộng sản čim pơngiao đôč yơh. Mơ̆ng bruă ngă arăng lĕ yâo, arăng dân chủ tư bản soh. Laih tơm dih ih ƀuh laih, hrơi tơm brơi tơm dih anŭn, hmâo čar Nga, Putin, nao bưp kơ lŏn kơnuk kơna čar Cộng sản Việt Nam, bưp mă tơngan rai tơlơi hợp tác thương mại laih dơ̆ng lŏm ta kơ tơlơi ñu ră glai. Anai ñu tơlơi ră glai ta ƀuh ră anai lĕ kơnơ̆ng mơsĕ hăng wir mơgŏ asơi ñu pô đôč, ƀu hmâo đĭ piar sa mơta kơ ôh. Čar arăng lĕ arăng kiăng tơbiă hyu djăp anih, kiăng thâo đĭ piar thâo xây dựng anai xây dựng adih. Ih ƀuh laih công ty čar Mi hơnai hiư̆m pă rút đuaĭ hĭ. công ty Samsung, công ty Oppo. Yua hơget arăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng čar Việt Nam. Hơnai pă ñu tuh, ñu nao plĕ pơ anih châu Phi. Laih dơ̆ng, ƀơi anih čar mơkăn čar Nhật Bản. Ƀuh yơh. Anŭn hơnai ñu rŭng ai tăm yơh kơ tơlơi tương lai kơ kinh tế thương mại Việt Nam với Hoa Kỳ, Nga, hăng tơ ñu, ñu rŭng yơh. Hơnai dơ̆ng ƀing EU chỉ trích kơ ñu tăng tết tăm yơh, gay gắt tơlơi chỉ trích Việt Nam. Tơlơi vi phạm kơ bộ luật quốc tế thương mại. Laih dơ̆ng tơlơi vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Thông qua nghị quyết của thế giới, tơ ñu ƀu hmâo ôh. Ih ƀuh yơh. Arăng lên án. Pơ lên án ñu tơ ñu, ih thâo mơ̆ arăng tŭ plư kơ ñu, arăng kiăng tơ ñu, kiăng tuh hĭ mơnơ̆ng mơnuă tŭm kơ ñu mă lăng kơ trơm gơnam rơleh. Anŭn ta pơmĭn mơnuih ană ƀôn sang tơ ta, ta pơmĭn ƀuh yua hơget lĕ Mi ƀu ngă kơ ñu. Đức ƀu ngă tơ ñu, lu čar mơkăn lĕ ƀu ngă tơ hiư̆m pă arăng tŭ pring tơ kơ Yuan, ƀu djơ̆ arăng tŭ pring ôh. Arăng kiăng hmâo cơ hội ñu dưi mă, tŭm mơnơ̆ng mơnuă ñu đom hnưh, kiăng dưi tla. Tơlơi arăng prai ñu ƀu nik mĕt wa. Ƀu hmâo tơlơi ôh. Samơ̆ arăng nao hăng tơlơi ñu iâu chính trị và chiến lược, ñu nao hăng tơlơi đăp năng amăng tơlơi kinh tế. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ arăng kiăng ƀu yua ñu hăng tơlơi hlơr ôh. Kơnơ̆ng arăng kơđăt hĭ ia mơñum ñu. Arăng kơđăt hĭ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih mơ̆ng anŭn ñu djai yơh. Ih yua tơlơi phao kơtuang tui, ñu ƀu huĭ ôh. Yua hơget lĕ ñu dŏ kơtang. Sai huă ñu ƀơ̆ng dŏ lu. Mơ̆ng arăng kiăng ƀu kơđăt ôh, phao kơtuang arăng pơčưh hĭ. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu, ia sang ñu. Laih dơ̆ng prăk mah ñu, laih dơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu grăp hrơi mông. Tơlơi ñu nao. Mơ̆ng anŭn yơh. Ta anăm mĭn ôh gih kơdih arăng pơtlưh, anăm pơnah Yuan tăm yơh tlưh. Mơ̆. Kơnơ̆ng arăng kơđăt mơ̆ng Nga hăng Trung Quốc anai lĕ. Cộng sản Việt Nam ñu djăp djai laih. Hơnai hàng hóa ñu sĭ pă anai sĭ lu. Hàng hóa ñu sĭ lu Trung Quốc, Trung Quốc với Nga. Pĭ păng. Dua pơ čar anai sĭ lu. Čar pơkŏn ñu hmâo sĭ lu đôč. Đối với Mỹ lĕ hàng hóa Việt Nam ƀu dưi chấp nhận ôh. Yua hơget hàng hóa Việt Nam anai ñu ƀu đáp chấp chất lượng hăng tơlơi quốc tế. Ký kết hăng arăng kơnơ̆ng ñu buôn bán. Pơ rơngiao Yuan, Yuan lĕ buôn bán, Jrai lĕ sĭ mlia pơ akiăng đôč yơh. Yuan pia ngoài lề. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lăng mơ̆ng ataih, anŭn ta thâo ƀuh, ôh, Yuan ñu pă ƀu rŭng anai, Yuan mơak mơai lah, Yuan tơ ñu ƀơ̆ng lah. Pă akŏ ñu dih ih ƀuh lah. Tơlơi mơnơ̆ng anŏ suy thoái tăm yơh. Khua mơ̆ng thường trực kơ tơ ñu, mơ̆ng đại hội đảng kơ tơ ñu pô, plih nao tăm yơh kơ tơlơi. Plih nao tăm yơh tơlơi khua git gai, tơpul đảng tơ ñu. Ih ƀuh. Yua hơget ñu plih. Anŭn ñu plih tơ anŭn kah ñu hmâo cơ hội tranh né kơ tơlơi kơđăt arăng cơ hội tơña tơ ñu, tơña tơ ñu kơ bruă về vấn đề kơ tơlơi thương mại. Laih dơ̆ng tơlơi ñu đom hnưh arăng hàng tỷ tỷ đô la arăng tăm yơh. Laih dơ̆ng kơ tơlơi ñu yua hơget gun tăk tơ ñu ƀu hmâo ôh, ƀu brơi ôh ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip, yua iâu quyền được sống, quyền được ở, quyền được nói, ƀu hmâo ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆n, kơ tơlơi anai lĕ ană ƀôn sang ta, Đêga ta anai lĕ ta ƀuh. Lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar rơngiao ta lĕ ta ƀuh pô dih, ƀuh pô anai. Pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Bruă anai lĕ ană ƀôn sang Đêga ta dŏ anih čar rơngiao hmâo pơdơi rơmông ôh, pơmĭn, laih dơ̆ng mă bruă, kiăng djru păt glaĭ lŏn čar tơgơ̆ pô. Yua dah lŏn čar Mi dih lĕ ƀu djơ̆ lŏn čar ta pô ôh. Ƀu djơ̆ tơ dŏ pơ Thái ƀu djơ̆ lŏn čar kơ Mi pô ôh. Mơi grăp rơmông kiăng păt glaĭ. Samơ̆ tơlơi glaĭ anai lĕ arăng ka ƀu brơi tơ glaĭ ôh. Yua hơget? Yua dah ră anai ƀing cộng sản Việt Nam hă anai lĕ ñu grăp mơnit mông tăm yơh ñu kiăng ih glaĭ laih dơ̆ng mông anŭn ñu mơdjai hĭ, ñu iâu dập tắt hĭ tăm yơh tơlơi hơdip kơ ta pô. Ƀu brơi ta hmâo quyền được sống, quyền được ở, sống, quyền được nói ôh. Ih ƀuh. Anŭn mơ̆ng anŭn lu mơnuih thâo kơ tơlơi anai. Ră rơnŭk ta anai brơi pĭ păng, brơi ta thâo mơtưh nanao, Yuan pia hãy tỉnh thức. Kơ tơlơi hơdip ta grăp rơmông. Tơlơi hơdip ta anăm kơ bang kơ pô dih, bang kơ pô anai, ta bang kơ ta pô hơget ta dưi ngă laih. Ta bang kơ ta pô bruă hơget ta dưi pơkra laih. Anŭn met wa. Ră anai lĕ ƀu kiăng pơnah ôh pơ tơku, ƀôdah pơnah pơ tơkai. Ră anai pơnah đưm arăng phŭn khai ñu yơh. Pơnah atur ñu dih. Lĕ atur ñu Nga. Kiăng pơtlôn Trung Quốc. Ih ƀuh. Leh Nga arăng blah Nga mơ̆ng Mi, sĭ pơplih por F-16 kơ Ukraine, hiư̆m pă Nga ñu rŭng tăm yơh. Leh wơ̆t tơ tơlơi boh phao tuh, leh wơ̆t tơ prăk mah tuh kơ čar Ukraine. Ñu rŭng mơ̆n. Anŭn tương lai Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Anai ñu ƀu hmâo tơlơi tơkai kơjăp ôh tui ta ƀuh. Tui thâo klă anŭn yơh. Leh dơ̆ng mơ̆ng xã hội hơnai lĕ lŏn čar tơpơngư ta hơnai với đảng, người dân với người đảng, đảng với người dân hơnai lĕ người dân mất lòng tin với đảng. Hơnai kơnơ̆ng sơ hở hmâo prăk đơ sĕt ƀu kiăng lĕ hàng tỷ, kơnơ̆ng 100 triệu, 80 triệu hơnai Việt Nam rơdui loạn leh. Ih ƀuh. Yua kơ lĕ. Ih ƀuh lăm ngày 11 tháng 6 vừa qua, 2023. Tui mĭ săn ruai hmâo mă prăk mơ̆ng tỷ, ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng anŭn 80 triệu đôč. Tui anŭn pơtuh dua boh anih trụ sở, ih ƀuh ah. Anŭn bằng chứng an ninh Việt Nam lĕ anŭn. Tơdah arăng tuh mơ̆ng tỷ tăm anai ñu năm tỉnh Tây Nguyên ñu sẽ nổ lên tăm yơh. Yua hơget lĕ. Người dân hơnai mất lòng tin về đảng leh. Yua anŭn yơh tơ ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, mơi ruă weh kơ tơlơi mơjih mông. Mơi pơčah ƀiă mông, hmâo mơnit mông dơ̆ng hăng pơdah. Tơlơi khăp pap abih bang ih lăng kah tha, brơi lu mơnuih ƀuh tơlơi Jrai New Free. Leh kơt ih ƀuh mơi mă ruă weh, ka pơtŭm nŭm ôh, leh ka pơdjăp ôh, rơkâo ih bình luận pơgŭ. Leh dơ̆ng hmâo mơnit mông mơi lĕ glĕ, leh rơkâo ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi pơhing Jrai New Free grăp hrơi mông anai. Bơni ƀuôn sang khăp ih.